Guys, ini video pasti kalian udah pernah nonton nih. Nah, sekarang coba kalian dengerin lagi dan rasain bedanya setelah sekarang kalian udah tahu Pak Purbaya itu kayak gimana kerjanya. Tepi jalan, siapa yang menanamnya? Tak orang pun mengira bunga di tepi jalan, alangkah indahnya. Oh kasihan kan ku pedih sebelum layu. Gimana guys, lebih enak yang sekarang ya setelah kita tahu ternyata Pak Purbaya itu sepro rakyat itu. Aduh, mantep Pak. Sehat selalu Bapak. Amin.